Słuchajcie, to jest sam kamizelka od kowboja, ja? No ja. Powiedzcie, no skąd taki mustaż? Skąd to w ogóle wzięto? No to są Amerykanie mają na różnych, na szczelbach, raczej na olstrach, na różnych tych takie, no... Ach Boże, jak Mustry, to powiedzieć? No, wzory. mustry, wzory, no i to wszystko jest wycinane właśnie w skórze żyletką albo skalpelem, czymś ostrym. O. I te wszystkie rzeczy trzeba było zrobić na I skórze. wyście je są zrobili, ja? No to jest wycinane właśnie w skórze, to są ochraniacze na nogi, bo kowboj musi mieć na nogach, żeby się nie zaparzył. Konia, Czyli jak żeby... on siedzi na koniu, ja? Tak, to musi być To od pozapinane. konia. No. A oni Czyli to właśnie... się styko z koniem, to? Z koniem się to stykło, To się tak? No stykło bo to z się koniem, dokładnie, ja? ten wzór jest na Aha, nodze aha. i on jest w ten sposób i tu koń i siedzi i tak się jedzie. Aha. Ale oni nie chcieli być byle jak wyglądać i no chcieli też elegancko wyglądać. Bo jak on zlot z tego konia, to szedł do salonu. No i w salonie chciał się jakoś już modnie prezentować. Te wzorki, to wszystko mu doprawiały jakby elegancji. No. A wyście to wycinali, co, z głowy? Mieliście jakiś No tak muster stamtąd? Nie, Tak, to jest z głowy wycinane. Niesamowite, jak macie głowa, panie. Ach, kwiotki zrobić, trochę tam liści powykręcać, no i już to jest. No. Ale ten to sam salon, bo to jest piwnica zamieniono na salon, też to jest aż źle mi to brzęczy słowo piwnica, bo to jest takie małe muzeum, ale sam są piękne obraziki, wieście je panie No, malowali. tu trzeba było wszystko samemu stworzyć od początku. No, żeby była namiastka Dzikiego Zachodu, to musiałem widzieć, jakie są salony i mam prawdziwe zdjęcia z Teksasu, jak wyglądały 100 lat temu salony, jakie tam były obrazki. No przeważnie były różne, te damy jakieś rozbierane, no ale też były widoki zdobywania Dzikiego Zachodu, jakieś widoki Indian z namiotami, jak oni tam kiedyś mieszkali. No ale przede wszystkim były też rewolwerowcy, no, którzy się dali... Ale ja to musiał zrobić sam, żeby w tym salonie był podobny wystrój, to ja się zaczął musieć uczyć malować. Brał farby olejne, naciągał płótna, no i patrząc na różne zdjęcia starych obrazów, przenosił i uzupełnił, żeby salon miał wystrój podobny do Dzikiego Zachodu. Wiecie, są tak niesamowity człowiek, No, że... ale wszystko trzeba było stworzyć, bo to jeszcze stroje. Każdy kowboj musiał się jakoś prezentować, żeby był podobny do tych, co kiedyś. A teraz dziewczyny. No dziewczyny też nie wszystkie w kieckach chodziły. Niektóre tam może podobne do kiecek miały, jeśli robiły na farmach, ale jak szły do miasta, do kościoła, to miały fajne szaty. I taką moda, jako tam była. Takie szaty też jak musiał poszyć z różnymi falbankami i tego. Nie wszystkie to frywolne, bo jak myśli, że ma falbanki, to jakoś dziołcha latawica, to nie, to była taka moda. Wszystkie tak chodziły. No i te stroje też trzeba było poszyć, żeby wszystko miało styl Dzikiego Zachodu. Czyli wyście są scenarzysta, kamerzysta, reżyser, inspicjent, nie wiem jak się nazywał człowiek, bo od tych wszystkich gadżetów, No u mnie jeszcze czyli było tak. człowiek orkiestra, o. No ale ja jeszcze też filmował. Jak była Ja. kamera na taśma filmowa, to wszystko, żem starał się filmować, ale kiedy ja występował, to musiał ktoś inny filmować, a nie było wtedy wyuczonego żadnego operatora, no więc u mnie filmowali ci, co mieli wolne ręce. Kamera miała pistoletowy uchwyt i pistoletowy nacisk. I ja wszystkich tak uczył, że no, tak jak na szczelnicy, jakby miał karabin, to mógł chycić dech, przyciść i jak długo nie umie dychać, tak trzymać. I wtedy były zdjęcia nieporuszone. Jak się mnie Amerykanie pytali, ja im puścił filmy, powiedzieli, to było ze statywów? Nie, z ręki. My wszystko z ręki robili. My nie mieli czasu na statyw, ustawiać kamera na statyw. I u mnie od smarkoczy, 15, nie obrażając, 15-13-letki filmowali, ale też filmowały starsze panie. Taka pani Rogalski, gospodyni, która na jej placu my nakręcili najwięcej westernów. I ten plac Wojszowak jest najbardziej znany w całym świecie, bo było tam też 30 telewizji z całego świata. To ona rano krowy doiła, miała już przeszło 70, potem się przebierała za dama z salonu i występowała, a jak było trzeba, to kręciła. Ja jej pokazywał, co ma robić, naciskać, nie dychać
i filmować. A teraz idą i szukają plenerów, nie? Ja rozino miał chłopców, co studiują w Katowicach. Macie czas, godą przyjecie, będziecie filmować. No to oni chcieli być lepsi od, nie wiem, Felliniego. Takie kombinowali rzeczy, że wszystko zepsuli. Wszystko zepsuli, bo trzeba prosto. Film się ma umieć opowiadać prostą rzeczą. Czym się więcej kombinuje, tym to jest gorsze i gorsze do strawienia przez widza. Patrzcie, jak jest to migotanie różne tych wideoklipów. To jest do zwariowania. Jak pokazujesz coś prosto, dobrze montowane, to jest strawne. Człowieka to nie męczy. A my mamy pokazywać prawdę naszych ludzi na Dzikim Zachodzie i nie wygłupiać się, nie guptaczyć. Bo to być normalne, podane, żeby nie pobić Amerykanów, bo Amerykanie tak są lepsi. To jest ich historia, ich świat i on nigdy nie był za tym, że jak ja zrobię film kowbojski, to będę lepszy od Amerykanów. Chociaż mój film jeden, Człowiek znikąd, jest w Los Angeles w Muzeum Westernu. Wywieźli go i tam jest, jako ciekawostka. Ale nigdy nie było to moją jakąś domeną, żeby coś zrobić lepiej od Amerykanów. Oni zresztą se sami zabili własny western. Bo western to jest fajna bajka. Każdy, który idzie na western, to z góry wie, że jest dobry, zły. Najlepiej jakby dobry zwyciężył, odjechał o zachodzie słońca donikąd, ale ta bajka się dobrze ciągnie, bo jak będzie źle, to on może wrócić. I zaś może przyjść i naprawić. I to jest ta bajka, która nigdy się nie psuje, nie ginie, nie zanika. A Amerykanie stworzyli antywestern, wszyscy źli, wszyscy się mordują i western umarł. Słuchajcie, ja by sam u pana Józefa mogła zamieszkać. Nie chcę go tak strasznie obciążać rozmaitymi pytaniami. Myślę, że się jeszcze trafimy. Ale chciałam wam wszystkim, kiedy mnie słuchacie i kiedy oglądacie ten ostatni odcinek, może nie najostatniejszy, padać taką rzecz, że przygoda z życiem jest zawsze. Niezależnie od wieku. Ja wam pięknie dziękuję. Również dzięki. Wam dziękuję. Również dzięki. A co to samocie za zdjęcia tam pod tym obrazem? Co to są? To mi posyłał taki John Owen Clark, San Francisco. On kaś poczytał o mnie w Ameryce i znalazł adres do Pszczyny i przyszły te zdjęcia i zrobił się takim miłośnikiem, ale on mi też taką napisał rzecz, że jak słynny Pat Garrett ścigał bandytę Billy Kida, to ten Billy Kid uciekł na farma Poloka, to był Grzelachowski, no on był głodny, ten Billy Kid, i zaczął mu tam grzebać w kuchni, dostał popysku i go wyciepał. Za chwilę przyjechał Pat Garrett, pokazał zdjęcie, był tu taki, a co? No, ja mu do popysku i wyciepał jego. Że to jest największy bandzior i wyście go sprali. A to jaki bandzior? Billy Kid? Jakby ja wiedział, to bych bardziej uciekał niż on. Ale potem jak mu napisał ino wesołego Alleluja i mokrego śmigusu, bo święta były wielkanocne i on po pół roku list posłał. Der Joseph, no kłopot. Nikt nie znał takiego rewelwerowca jak Wesoły Alleluja i Mokry Śmigus Dyngus. Ale wiecie, ja to do filmu, to był taki mój odcinek filmu Wolny Człowiek i ja miał taką scenę, że ja przyjeżdżam z Ameryki na Śląsk, goszczą mnie na willi i wszyscy wtedy bieda, żał, a ja im mówię, wy tu o biedzie go do ciała. Wiecie, jaki ja miał wilio do miasteczka Panna Maria. Przyjeżdża banda niejakiego Wesołego Alleluja i Mokrego Śmigusa Dyngusa i zamiast my się śpiewać kolędy, to my się musieli loć, ale kulkami złowił. Szylanina była. No ja ten film oglądałam też, a tam jeszcze macie taki portret takiego gryfnego synka. Wiecie, ja gustuję w blondynach, ale on by mi się też podobał, jakby była w lecie. Także to jest taki. No tu są wszystkie namalowane portrety byłych rewolwerowców. Tu jest właśnie Wyatt Earp, on w Tombstone rządził, był szeryfem. Doc Holliday, Doc to jest doktor, bo on był dentystą, ale był chory na płuca i kazali mu się do ciepłych krajów przenieść, on tam właśnie hacharzył na prerii. Potem jest słynny Dziki Bill, czyli James Butler, który walczył właśnie w Deadwood. Deadwood to było takie miasteczko właśnie, gdzie złoto odkryli w górach skalistych. No i tam się tyle ludzi zjechało, że żeby porządek zrobić, to on musiał 4 rewolwery mieć, żeby porządek prowadzić. Ale i go tak zabili, grał w karty, mu w plecy strzelili.
Także większość tu to portretów są prawdziwe rewolwerowce, a reszta to są takie scenki rodzajowe no, z Dzikiego Zachodu. No pięknie wam dziękuję, ale ja, no, szkoda, że samoszka nie macie, bo bych samoże na noc została i się jeszcze wszystko oglądała. O, dzięki. To jest jeden z najlepszych rewolwerowców w ogóle w Ameryce. Bo oni ich tak No posegregowali. właśnie, żeście to tam padali, że on... Tu jest prawdziwy, to jest Wyatt No Earp. ja tak się właśnie domyśliła, że sam to jest... To jest Wyatt Earp, on w Tombstone w Arizonie był. No, On miał 3 braci i oni bronili tego właśnie miasteczka i tam rządzili. Natomiast Buffalo Bill to jest właśnie ten na koniu, to on później zrobił rewia Dzikiego Zachodu i jeździł z nim.